Kamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লংতরাই, থাকে শুধু লংতরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই, চাই শুধু লংতরাই। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লংতরাই। Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Maybe it's in the place where it all began. In the quiet. Khulumkha, ang Rumi Murasing, hasteni joto kha gwnang lukurokno Buisu tai Goria terno rwgwi kha kaham tai khaphurma yapharo. Norokni bagwi tubui phaikha Swarna Akshay offer. O offer chengwi rwjakkha 22nd April ni simi 3rd May jora. Swarna Kamal Jewellers hasteni joto lukurokni bagwi kaisa koktwma kaham tubui phaikha. Abo wngkha Swarna Kamal Jewellers norokni muchungtwi, chajaktwi, light weight ni kwbangma rangchakni manwi tubui phaikha. O offer o tongnai 25% off rangchakni making charges o, tei diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges o. Teibo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring, tei diamond ni exhibition bo tongnai. Akshay Tritiya ni bagwi joto lukurokno phaina bagwi kobokjao. Hambai. Hambai. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। আসুন, বেছে নিন আপনার মনের মতন অক্ষয় জৌলুসের প্রতীক। 410 টাকা ছাড় প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটায়, 100% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়, mega lucky draw, তিনটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, রূপোর মুদ্রা ও রূপোর সামগ্রী, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। যে কোনো দোকান থেকে কেনা হলমার্ক গয়নার পরিবর্তে 100% সোনার মূল্যে নতুন গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, 22শে এপ্রিল থেকে 3রা মে 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা, পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। Khulumkha, ang Sunita Murasing, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sak baithangni auto malkhung bai lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa auto malkhung sonaini mung Satyajit Mojumdar. Patimung Belonia Monormukh Ramnagar amchaio. Paithago Satyajit Mojumdarno twlangjakha Belonia sakhamnogo. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisachuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai BPC para amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Haino hai khoroksa drugs paniya khlainaino khobwi phekmungni manwi chanaino romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh bwkhaksa sakhamnogo. Srangsalo Agartala Press Club o Akshaya Tritiya no rwgwi Radha Krishna Jewellery ni kaisa kokthum panda khlaiwi dal bidal offer saklaijakha. A offers tongnai 23rd April salmari ni simi 7 May salmari jora. Abai hwnwi no sakha Radha Krishna Jewellery ni nokphang Narayan Debnath. Salsini romwi kwrwi chwng pherang, abo bai nungjaknai twini jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Srangsalo a patimungno rwgwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Khowai to Agartala thangphai khlaimani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha chwngpherang bedekni adongrok. Haino hai khoroksa umor kasugya siklini kailai pandani koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha police tei Childline Protection ni adongjwk song. Patimung Suraibari thanani Kherengjuri petrol pump amchaio. Haino hai chwngpherang kwrwini bagwi nwngjaknai twini biyalo kwlaiwi tongkha tongkosong lukurok. A patimungno rwgwino srang salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Bilonia Udaipur thangmani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha ujamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Haino hai sak baithangni auto malkhung bai lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa auto malkhung sonaini mung Satyajit Mojumdar. Patimung Bilonia Monormukh Ramnagar amchaio. Paithago Satyajit Mojumdarno twlangjakha Bilonia sakhamnogo. Salbrumno lahar patimungo kwlaiwi langma arimani koktwma kasui phaio. Abo hai kheno haino hai Bilonia Monormukh amchaini tongnai Satyajit Mojumdar mungwi khoroksa auto malkhung sonai salbrumni hai kheno passenger twlangwi laharo ongkhormani. Abo hai joraono achomsa malkhung yakna rwkmani wngwi lahar patimung patima bai sak baithangni auto malkhung tolao kwlaiwi thangmani koktwma. Abo hai jorao malkhungo khoroksa passenger tongo hwnwi sawi mankha. Patimungno nwgwi ganani bororok nwgwi bono malkhung tolani tikhlaikha. Aboni yagulo Bilonia sakhamnogo twlangwi thangkha auto malkhung sonaino. Aboni yagulo sakhamnogo thangwi sogwikha hwnkhe sakhamnokni saknainairok thwikha hwnwi sakha a malkhungni driver no. Abo hai kheno paithago bini nokni bororokno koktwma rohorjakha. Patimungni koktwma mankheno sakhamnogo thangwi sogwikha bini nokni bororok. খালি গাড়ি আর ওই প্যাসেঞ্জার একজন আছে, ওই পলাশের ভাই। বাড়ির যার এই আশিসদার বাড়ির সামনে অ্যাক্সিডেন্ট। দুরুম করে আওয়াজ হয়েছে, দৌড়ে আইরে ওই এতারা মা ভাইগনা তিনজন আছিল, আমি সহ মহিলা টহিলা সব আলবাটো আলগা ধরে রাখছে, এরে অটো তলের বাইর করছে। এতটুকু। এরপরে সঙ্গে সঙ্গে আমার গাড়ি আছিল, লগে লগে বিলোনি হসপিটাল লই যাইছি। যে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, হেও আছিল। এরপরে হে নার্ভাস হইয়া ভয় পাইছে না কিতা, দুরুম করে এনা পড়ে গেছে। এরপরে হেরে লই এরে টানাটানি করি এরে আমরা দুজনে। এরপরে অখন আইছে বাড়ির লোক, দূর আগে দিই, এতটুকু। এরার বাড়ি হচ্ছে মনোমুখ মধ্যপাড়া, সত্যজিৎ মজুমদার নাম, মারা গেছে। Abo hai patimungno nwgwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha kha khamung. Kisasa jorani bagwi abo hai patimung nugwi uphla kaphla jakha Monormukh amchai. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai BPC para amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. আমার বাথরুমে, বাথরুমে পাইপে। Hasteo naimwthangrokni aswk kwrak naikolmung tongmani yagulo phano sikokrokni bangmari kisa khlaiwi nukjakya. Koktwmani bisingtwi saimankha Prashanto Debrai bini family ni bororokno twlangwi pandao thangjak tongmani koktwma kasui phaikha. Abo hai joraono sep naharwi almari tala swbai rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisasuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai BPC para amchaio. Paithago nogo phai nugwi mankha abo hai patimung patimani. তারা সকালবেলা গেছে আগরতলা, সবাই মিলে, সবাই গেছে আগরতলা। তো এখন প্রায় 2টা, 1:30টাতে 2টার ভিতরে দেখা গেছে, আমরা খবর পেলাম, খবর পাই এলাম এবং সব তালা টালা ভাঙা। এখন কি কি নিছে, এখন তারা বাড়ির মালিক আইলে আমরা ঠিক করে দেওয়া হবে। কত কিছু করে পারতাম না। চারটা আলমারি ভাঙছে, একটা, এগুলো একটা, এগুলো একটা, ওইগুলো একটা, চারটা আলমারি টোটাল ভাঙছে। আপনার কি হয়? আমার ছোট বোনের জামাই, আর ছোট বোন আর কি। এই এলাকাটার কি নাম? বিপিসি পাড়া। Paithago abo hai patimungno nukha hinkheno koktwma rohorjakha police rokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno kitingwi amchai gwnangwi nukjakha uphla kaphla. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai khoroksa drugs paniya khlainaino khobwi phekmungni manwi chanaino romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Salbrumno thakliya phekmungni manwi khwnwi chanairok romjakmani eba phekmungni manwi khwnwi chawi deramungo klaimani koktwma kasui phaimani. Hasteni sikla siklirok phekmungni manwi khwnwi bai kubuli hamya lama phaising thangmani logi logi phekmungni manwi khwnwi chawi thwimano karwibo sak hamya wngmani rokbo nukjago. Abai kheno sal phairwrwk tongkhor sitra wngwi phaimani nukjago. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, srang salo haino hai khoroksa drugs paniya khlainaino khobwi phekmungni manwi chanaino romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh bwkhakse sakham nogo. Patimungno twiwi phekmungni manwi khwnwi chanaino kok swngkringmani yagulo sawi mankha, phekmungni manwi phalnaini mung, bini mung wngkha Tuton Saha, tongthai office Rila amchaio. Paithago phekmungni manwi khwnwi chanaini yago naitugwi mankha kaibrwi brown sugar ni kota 400 rangmari riwi paimani koktwma. চারটা গোটা কত টাকা দিয়ে লইছো? হ্যাঁ? 400 টাকা। কোন দোকান তে? এই দোকান তে? হ্যাঁ? আমি দিছি না, ওই আর কেডা দিয়া গেছে। কত টাকা? হ্যাঁ? কয়টা? হ্যাঁ? চারটা? 100 টাকা নিছে। তোমার নাম কি? আক্তার হোসেন। বাড়ি কই? সোনামুড়া। সোনামুড়ার থেকে এখানে আইছো? না, না, আমি এমনি খাই। হ্যাঁ? আমি চরিলাম খাই। চরিলাম থাকো? তো এখানে কয়টা কোটা লইছো? চারটা। কই? কয়টা? কতদিন ধরে খাও এটা? আমি তো না, কিছু কাজ করি, 2.5। হ্যাঁ? 2.5 মাস ধরে। তুমি নিজে খাও? হ্যাঁ? আমি খাই। চারটা কোটার দাম কত? 400 টাকা। এই দোকান থেকে লইছো? হ্যাঁ? সবাই দেখছি কিন্তু আমার তো লইছে না। ব্যস্ত আসলো। হ্যাঁ। তো আমরা মানে কিছু মানুষের লেগে ভালা মানুষ কয়েকজন জেল খাটতে আছে, ঠিক আছে? আচ্ছা। তো আজকে প্ল্যান করছি যে সব বিরে দুইটা ফিটা দেবো, ফিটা দিয়ে আজকে থানার দেবো। হ্যাঁ। ওইটা আমরা সাকসেস হয়েছি কি? মালিক লগে কাস্টমার সুদ্ধা ধরছি। কয়টা? হসপিটালের উল্টা সাইডে। কোটা পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, কোটা। যে দোকানতে পাওয়া গেছে, নাম কি, হ্যাঁ? এর নাম টুটু মনো। আচ্ছা। এমনি অরিজিনাল নাম আমি কইতে পারি না, এমনি নাম টুটু জানি। আচ্ছা, এ করে এই যে মহিলা বিষয়টা কিতা? মহিলা বিষয়টা হইলো, টুটুর মা হইলো মহিলাটা। হ্যাঁ। ঠিক আছে, যে সময় আমরা টুটুরে ধরছি, হ্যাঁ। মহিলাটা লগ লগ ধরে দোকানে গেছে, দোকান থেকে কি জানি একটা জিনিস লইয়া লগ লগ ধরে এদিকে আইয়া বসে। যে সময় আমরা আবার তাইনে ধরতে পাইছি, তাইনে পেছন দিকে দৌড় দিয়ে কিতা জানি ফালাই দিছে, কই ফালাইছে এটা দেখছিও না। আচ্ছা। আর খুঁজেও পাইছি না। কতদিন ধরে চলছে এই ব্যবসাটা এখানে? প্রায় দীর্ঘদিন ধরেই চলতেছে এই ব্যবসাটা দিকে। কোন জায়গাতে হচ্ছে এই ঘটনাটা? ঘটনাটা হয়েছে হসপিটালের নিচে। অফিস টিলা? অফিস টিলা হসপিটালের নিচে। এখন কি কোটা সমেত পাওয়া গেছে ছেলেটাকে? হ্যাঁ, হ্যাঁ, হ্যাঁ। Aswk phekmungni manwi khwnwi chanaino kok swngpringmani yagulo sawi mankha bini mung Akhtar Hussain hinwi. Abai patimungno kaham kheno amchaini lukurok koktwma rohorkha fire service ni adongrokno. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. Patimungno twi kisasa chwraini bagwi nukjakha phla ka phla. Bishalgarhni simi jiboni kokthum chini khorang. Srangsalo Agartala Press Club o Akshaya Tritiya no rwgwi Radha Krishna Jewellery ni kaisa kokthum panda khlaiwi dalbidal offer saklaijakha. A offers tongnai 23rd April salmarini simi 7 May salmari jora. Abai hwnwi no saka Radha Krishna Jewellery ni nokphang Narayan Debnath. আমাদের এখানে এই হচ্ছে আপনার 5 গ্রামের নেকলেস, এই হচ্ছে আপনার 10 গ্রামের সীতাহার, এগুলি হচ্ছে আমাদের এখানে কালেকশন। Bisibrumni haikeno taklai bisio bo Akshaya Tritiya no rwgwi tubujakha dalbidal offers. Taklai bisio bo dalbidal collection tubui phaikha Radha Krishna Jewellery. Aswk kok sanani thangwi Radha Krishna Jewellery ni nokphang saka hasteni jotoni lukurokni kokno uansugwi no tubui phaikha light weight ni siming heavy weight ni. Abo haikeno rangchakni paimungo tongnai dalbidal offers tongnai rukphaini dalbidal collection. Abo haikeno chwng holongni sakao bo tongo dalbidal offers. উপস্থিত সমস্ত সাংবাদিক ভাই ও বোনেরা এবং সংবাদ মাধ্যম, press media, electronics media, সবাইকে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির পরিবারের পক্ষ থেকে অনেক অনেক শুভ নববর্ষ ও অক্ষয় তৃতীয়ার শুভেচ্ছা জানাই। আজকে মূলত এই সাংবাদিক সম্মেলনের উদ্দেশ্য হচ্ছে শুভ অক্ষয় তৃতীয়া উপলক্ষে প্রতি বছরের ন্যায় এই বছরও আমরা রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির পক্ষ থেকে আমরা একটা গয়নার প্রদর্শনী করতে চলেছি। এই প্রদর্শনী চলবে 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে পর্যন্ত। এই প্রদর্শনীতে অনেক কিছু কালেকশন থাকবে, gold jewellery, silver jewellery, diamond jewellery, hallmark gold jewellery. তাছাড়াও রয়েছে platinum jewellery, rose gold jewellery. আর আমরা বিশেষত এই অক্ষয় তৃতীয়াতে একটা তৃতীয়া কালেকশন লঞ্চ করেছি, রোশনি তৃতীয়া কালেকশন ডায়মন্ডের। এটা আপনাদের সামনে আমরা তুলে ধরেছি, এগুলিও আমি দেখাবো ছবিগুলি। এখানে প্রোডাক্টটা আমরা নিয়ে এসেছি। আর অক্ষয় তৃতীয়া মানেই যে কোনো কিছু ক্ষয় হয় না, এই দিন আমরা শুভ বলে মানি এবং আমরা কোনো কিছু শুভ কাজ করার চেষ্টা করি এই তিথিতে, কারণ এই তিথিটা পরম্পরা চলে এসছে অক্ষয় তৃতীয়া। তো সেই দিনে আমরা জানি, আমরা আমাদের সমাজে সবাই কিছু না কিছু শুভ বলতে আমরা স্বর্ণকে বুঝাই, গোল্ড বুঝাই। সেই শুভ দিনে আমরা কিছু না কিছু গোল্ড জুয়েলারি সবাই কিনে থাকি। কারণ কেন? গোল্ড জুয়েলারি কিনলে এটা আজকে আমরা ইউজ করব, পরে এটা অ্যাসেট হিসাবে আমাদের কাজে লাগবে। আর এই গোল্ড জুয়েলারি যেভাবে দাম বেড়ে চলেছে, এই দামের কথা মাথায় রেখে আমরা আপনার 3 গ্রাম, 4 গ্রাম থেকে নেকলেস আমরা এখানে তুলে ধরবো আপনাদের সামনে। 5 গ্রামের নেকলেস, 10 গ্রাম, 11 গ্রাম দিয়ে সীতাহার, তারপর 1 গ্রাম, 1.5 গ্রামের কানের দুল, অনেক হালকা হালকা যেরকম দাম বেড়ে চলেছে, তার পাশাপাশি আমরাও অনেক টেকনোলজি ইউজ করে, আমরাও প্রোডাকশনে অনেক ফলো আপ করে, অনেক মেশিন ইউজ করে, অনেক দূর দূরান্ত থেকে কালেকশন করে, বিভিন্নভাবে আমরা প্রস্তুতি নিয়ে এই দামের কথা চিন্তা করে, আমাদের প্রিয় গ্রাহকদের কথা চিন্তা করে আমরা যারা দেখবে তাদের মুগ্ধ করে তুলবে আমাদের ডিজাইন। শুধু হালকা না, হালকা থেকে মাঝারি, মাঝারি থেকে ভারী, সব ধরনের গয়নার কালেকশন আমাদের এখানে পাবেন। আর তাছাড়াও রয়েছে আমাদের এখানে প্রত্যেকটি স্টোরে ক্যারেট মেশিনের ব্যবস্থা। আমাদের এখান থেকে যারা গোল্ড জুয়েলারি কেনাকাটা করবেন, আমাদের বাড়ির থেকে যে আমরা ওল্ড গোল্ড নিয়ে আসি, এই ওল্ড গোল্ড কোথাও যেতে হয় না, আমাদের স্টোরের মধ্যেই, ভিতরেই আমাদের ক্যারেট মেশিন আছে। আমরা মেল্টিং করে, মেল্ট মেশিন আছে, মেল্ট মেশিনে মেল্টিং করে, ক্যারেট চেক করে আমরা সার্টিফিকেট দিয়ে সঙ্গে সঙ্গে আমরা এক্সচেঞ্জ করে নতুন অর্নামেন্টস আমাদের এখানে নিতে পারবেন। আমাদের স্টোর হচ্ছে উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বেলোনিয়া এবং উদয়পুর। প্রত্যেকটি স্টোরে আমাদের এই অফার চলবে। এই অফারে প্রত্যেক কেনাকাটার উপরে রয়েছে, প্রতি গ্রাম সোনার গয়না কেনাকাটার উপরে 400 টাকা ছাড়। যদি কেউ 1 গ্রাম গয়না কেনাকাটা করে, 400 টাকা ছাড় পাবে। যদি কেউ 10 গ্রাম গয়না কেনাকাটা করে, 4000 টাকা ছাড় পাবে। যদি কেউ 20 গ্রাম গয়না কেনাকাটা করে, সেই রেশিওতে যা হয়, 8000 টাকা, 100 গ্রাম করলে 40,000 টাকা, সেই রেশিওতে আমরা ডিসকাউন্ট দিয়ে দেব। Abo hai kheno Rajakhor Aguli no khobwi Radha Krishna Jewellery ni joto showroom o no tongnai o offers. O offers paimani yagulo khoroktham mega lucky draw bo sawi naharjaknai hinwi sakha Radha Krishna Jewellery ni nokphang Narayan Debnath. Rajakhor Aguli ni simi Amit ni kokthum, Chini Khorang. Salsini romwi kwrwi chwng pherang, abo bai nungjaknai twi ni jwngjalo kwlaijak amchaini lukurok. Srangsalo a patimungno rwgwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Khowai to Agartala thangphai khlaimani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha chwng pherang bedekni adongrok. Twini jwngjalno tei salbrumno lahar kasulaijak para amchaini lukurok, tamoni hinkhe watwi kisa phaikha hinkeno current thangwi paio kami amchaio. Waisa current thangkha hinkhe sal bahaya kheba saldok laio, phiyaba amchaio tei sogwiya chwng pherang. Current department ni adongrokni bagwi nasingna nango amchaini lukurok hati barsa kwrwngwi. Aboni yagulo kwbangma koimung rohorjakmani yagulo phano jora laiwi tongo, phiyaba thangwi sogwiya chwng pherang bedekni adongrok. Abo bai jwngjalo kwlainani nango amchaini lukurok. Abo hai mangpilino kasui phaikha Khowai Mohonbari amchaio. Laithani kisasuk sal swkango watwi phaiwi current thangmani bai twi manthokya wngwi tongmani a amchaini lukurok. Phiyaba kwbangma koimung rwjakmani yagulo phano se borokni amchaio nangmani chubachu rwjakya hwnwi. Aboni bagwino tei mungsa lama nuhira wngwi amchaini lukurok jolijak laiwi lahar kasulaikha. Asolo borokni sanmung supungwi rwjakya sak lahar kasumung rwsawi naharjaglak hwnwi sakha amchaini lukurok. Current kwrwi, twi kwrwi, twi mani ya, 2-3 din, 4-5 din kwrwi kha, hwnkhe sapta kaisa wngkha, hwnkhe swkang twi nungya tong sinane. Sapta kaisa khe norok twi manungya? Manungya. Hwnkhe tei ta suro current bai twi phani phare nangkha. Norok oro buphuru ni simi. Current mai twi di phainai kai chwng bo tabuk khuluk khonai. Tabuk tak khonjon se borok haya, bono ba sapaya. Norok buphuru ni simi lama kasumani? Chwng wngkha 9ta ni kumo. O, 10ta ni simi wngkha mani. 10ta ni simi kasulaimani? 10ta ni simi. Hwnkhe norokno kebo phai da naiphaikha? Kebo naiphaikha. Tak phano kebo phai naiphiya. Hwnkhe norok aswk sapta kaisa current kwrwi, twi kwrwi, norok boroni twi nwnglai tongkha sa? Ngai ko watwi hai ko watwi ni ko. Ngai ko bui bui ni je mani koto tongnai rok ni khai ko bong service koto na ha bo de ka lai ko na ro watwi ni se nang na bla su ya. Watwi waya ti. Bui te ha watwi no no singla abo na sing ma nongo. Bui te ha tin moila no. Watwi ni se ko tin sitra. Amno sing ya sa nang. Nongni oro, nongni oro MLA sabo? Kasu lama ati hinai no. Nono na MLA sabo? Biswaketu. MLA sabo? Biswaketu. Oh, hwnkha hwnkhe tabuk phano borok kunu phainai phai kota na. A lahar kasumungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha chwngphrang bedekni adongrok. Aboni yagulo amchaini lukurok bai koklam salaiwi lahar kasumung rosawi naharjakha. Phiyaba abo hai patimungno rwgwi srapsani bagwi nukjakha tongphlamung. Abo hai kheno kisasani bagwi mwthakjagwi tongkha thanglaisu. Khwaini simi Biplabni kokthum chini khorang. Haino hai khoroksa umor kasugya siklini kailai pandani koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha Police tei Childline Protection ni adongjwk song. Patimung Churaibari thanani Kherengjuri petrol pump amchaio. Koktwmani bisingtwi sai mankha khoroksa umor kasugyano kainani bagwi bedi swnamjakmani. Phiyaba a siklini umor kasugya hwnwi koktwma mankheno thangwi sogwikha police tei child protection ni adong tei adongjwk song. Aboni yagulo kaila pandano mwthagwi rwjakha. Abo hai kheno koktwmani bisingtwi Childline Protection ni adongjwk Joyanti Debbarma sakha, a umor kasugya siklino kaham thinangni bagwi siklini buma bupha kaham naikolmung rwnani nango hwnwi. এখানে child marriage মানে বাল্যবিবাহের একটা খবর পাই, আমরা পেয়েছি। যে মেয়ের বয়স 18 বছর হয়নি, ওর বাড়ি হরিপুর এবং ওর ডকুমেন্টস আমাদের কাছে যা দেখিয়েছে তার মধ্যে ওর 18 বছর হয়নি, মাত্র 15 বছর 8 মাস। তো এখনো ওর 18 বছর হতে অনেক দেরি, কিন্তু এখানে এসে দেখলাম যে বিয়ের প্যান্ডেল করা হয়েছে, রান্নাবান্না চলছে এবং মেয়েটাকে আমরা এখানে পাইনি, কিন্তু গার্জেনরা আমাদেরকে মেয়ে তুলে দেবে আমাদের হাতে। যেহেতু মেয়ের ভবিষ্যৎ নষ্ট হচ্ছে, সেই নষ্ট মেয়েটাকে যেন আমরা বাঁচাতে পারি, সেই লক্ষ্যে আজকে এখানে আসা। এই এলাকাটার নাম কি, ম্যাডাম? এলাকাটার নাম কেমতলি সম্ভবত, আমার ঠিক জানা নেই। রাঙ্গামুড়া। Abo hai khe achomsa police tei Childline Protection ni adongrok thangwi kaila panda mwthagwi rwjakmani bai nukjakha phla kaphla. Phiyaba paithago tong kwchang twi khe a siklino Childline Protection ni adong tei adongjwk songni yago yapharwi rwjakha. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai chwngphrang kwrwini bagwi nwngjaknai twini biyalo kwlaiwi tongkha tongkosong lukurok. A patimungno rwgwino srang salo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Bilonia Udaipur thangmani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha ujamarok. Haste hapang Tripura hasteno swkangwi twlangnani bagwi dal bidal samung bwtang yago naharwi tongo, phiyaba tabuk jora a samung bwtang swkangwi thangmani nukjakya hwnwi. Hasteo tabuk phano kisa misa watwi nobar phaikha hwnkeno chwngpherang tei nwngjaknai twini biyal ongmani nukjago dal bidal amchaio. Abo haino koktwma kasui phaikha srang salo. Chwngpherang kwrwini bagwi nwngjaknai twini biyalo kwlaiwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Bilonia Udaipur thangmani laharo. এখন আমরা আইছি, যে কারণে করছি। ঠিক আছে, এখন যদি আপনি যদি কমিটমেন্ট দেন যে আজকে দিনের ভিতরে আমি কমিটমেন্ট দিতেছি, আমি কমিটমেন্ট দিতেছি, ঠিক আছে? এখানে যথাসম্ভব আমরা সবকিছু ব্যবস্থা করব। আপনারা রাস্তার উপরে তারা থাকবো তো এখানে। ঠিক আছে? ঠিক আছে। আজকে কয়টা দিন জল নাই, কি অবস্থা? আপনারা কষ্ট করছেন, এখন আমরা আইছি, যে কারণে করছি। ঠিক আছে, এখন যদি আপনি যদি কমিটমেন্ট দেন যে আজকে দিনের ভিতরে আমি কমিটমেন্ট দিতেছি, আমি কমিটমেন্ট দিতেছি, ঠিক আছে? এখানে যথাসম্ভব আমরা সবকিছু ব্যবস্থা করব। আপনারা রাস্তার উপরে তারা থাকবো তো এখানে। ঠিক আছে? ঠিক আছে। আজকে কয়টা দিন জল নাই, কি অবস্থা? Aswk abo hai khe lahar kasujakmani bai khangni bwkhakno mwthakjakha thanglaisu. Abo bai lama himnai lukurokno khobwi Malkhungrokni bisingo nukjakha dalbidal jwngjal. Asolo lahar kasumungni koktwma mankha hinkhe nok patimung thaio thangwi sogwikha kuchuk ojamarok. Paithago borokni sanmung supungwi rwjakha hwnwi kok rwmani bai lahar kasumung rosawi naharjakha. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo hasta hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Maybe it's in the place where it all began. In the quiet journeys. In the extra miles. In the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps. In the passion that drives you. In the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়, 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Haino hai sak baithangni auto malkhung bai lahar patimungo kwlaiwi langma arikha khoroksa auto malkhung sonaini mung Satyajit Mojumdar. Patimung Bilonia Monormukh Ramnagar amchaio. Paithago Satyajit Mojumdarno twlangjakha Bilonia sakhamnogo. Haino hai nogo kebo borok kwrwi sani sep naharwi rangchakni manwi khwnwi tei cash rang khogwi twlangkha kisachuk sikokrokni bodol. Patimung Khowai BPC para amchaio. Patimungno twi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Haino hai khoroksa drugs paniya khlainaino khobwi phekmungni manwi chanaino romwi police rokni yago yapharwi rwkha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Srangsalo Agartala Press Club o Akshaya Tritiya no rwgwi Radha Krishna Jewellery ni kaisa kokthum panda khlaiwi dal bidal offer saklaijakha. A offers tongnai 23rd April salmari ni simi 7 May salmari jora. Abai hwnwi no sakha Radha Krishna Jewellery ni nokphang Narayan Debnath. Salsini romwi kwrwi sing pherang abo bai nungjaknai twini jwngjalo klaijak amchaini lukurok. Srangsalo a patimungno rwgwi lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Khowai to Agartala thangphai khlaimani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha sing pherang bedekni adongrok. Haino hai khoroksa umor kasugwi siklini kailai pandani koktwma manwi patimung thaio thangwi sogwikha Police tei Childline Protection ni adongjwk song. Patimung Churaibari thanani Kherengjuri petrol pump amchaio. Haino hai chwng pherang kwrwini bagwi nungjaknai twini biyalo kwlaiwi tongkha tongkosong lukurok. A patimungno rwgwino srangsalo lahar kasulaikha amchaini lukurok. Patimung Bilonia Udaipur thangmani laharo. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha ojamarok. Tabuk koktwma sukrubwi. Srangsalo AMC Conference Hall nogo kaisa kokthum panda khlaiwi AMC ni 2025-26 rang bisini budget saklaikha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Asolo manjakha Corporator Monica Das Dotto no khobwi tei kubun adongrok. Asalni kokthum pandao kok sanani thangwi AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar 2025-26 bisini budget saklaikha. Asolo puilano total revenue tei capital tisawi tubujakha 475 crore 30 lakh. Estimate ni cost wngkha 476 crore 55 lakh. Budget deficit 72 lakh 2000. Laithangnai bisini slai daklai bisini budget revenue tubujakha 5986 crore rang. Tei expenditure tubujakha 5981 crore. Abai kheno teibo dal bidal saklaimung rwkha AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. ধরা হয়েছে। আমি পুরো নাগরিকদের কাছে আশা রাখবো, আমাদের বাজেটের মাধ্যমে আমরা থেকে কাজ করার চেষ্টা করছি। আমাদের সরকারকে, কেন্দ্র সরকার, রাজ্য সরকারের সহযোগিতায় আপনাদের সক্রিয় অংশগ্রহণ এবং সহযোগিতা আমরা চাইছি। আমরা নতুন আগরতলা, সুন্দর আগরতলা, পরিচ্ছন্ন আগরতলা, যানজটমুক্ত আগরতলা আমরা দেওয়ার চেষ্টা করছি। শুধু আমরা নাগরিক সাহায্য চাইছি, সরকারের সহযোগিতার সঙ্গে আজকে আমরা বাজেট পেশ করেছি। আগামী 5শে মে আমরা সর্বসম্মতির আলোচনার ভিত্তিতে আমরা বাজেট গ্রহণ করে আমরা কাজ শুরু করব। এই বাজেটে যেগুলি বর্ণিত আছে, আমি কাজ আমরা অলরেডি কাজ শুরু করেছি। আমাদের গত বাজেট যেটা অর্থ ছিল, আমাদের এটা যে আনন্দিত হবেন যে আমাদের আধিকারিকরা, আমাদের কমিশনার সহ আমাদের সবাই কিন্তু ভালো কাজ করছে, সহযোগিতা করছে। আমাদের গতবারে যে নিজস্ব আয় ছিল, তার থেকে অনেক আয় বৃদ্ধি পেয়েছে। আমরা আগামী দিনও নিজস্ব সোর্স থেকে আমরা ইনকাম বাড়ানোর চেষ্টা করছি বিভিন্ন পদ্ধতিতে। সার্বিকভাবে আমি বলবো, আগরতলা শহরবাসীকে বিজ্ঞানসম্মত আধুনিক ব্যবস্থার মাধ্যমে নতুন ব্যবস্থাপনা আগরতলা শহরকে সাজানোর চেষ্টা করা হচ্ছে। কোনো ধরনের নাগরিক পরিষেবা কর কি বৃদ্ধি করা হয়? না, আমাদের এই বিগত 3 বছর ধরে আমরা অতিরিক্ত কোনো করের বোঝা নাগরিককে পাঠাই না, বরং আমরা বিনা কর যেটা আছে এক পয়সা বৃদ্ধি করতে হয় না, কিন্তু আমরা পরিষেবা অনেক বেশি দিচ্ছি। সেক্ষেত্রে আমরা সরকারের সহযোগিতা পাচ্ছি। আমরা কেন্দ্রীয় সরকারের প্রকল্পের মাধ্যমে, স্মার্ট সিটি মিশনের মাধ্যমে, বিভিন্ন দপ্তরের মাধ্যমে এবং আগরতলা পৌর নিগমের নিজস্ব আয় এবং সরকারি যে আমাদের অনুদান, তার মাধ্যমে শহরবাসীর সমস্যা নিরসনের চেষ্টা করা হচ্ছে। আমরা নতুন সুন্দর আগরতলা অবস্থান দেবো, শুধু আমাদেরকে একটু সময় দিতে হবে, আমাদের সহযোগিতা করতে হবে। আমরা দুর্নীতিমুক্ত স্বচ্ছ প্রশাসন, যেটা নরেন্দ্র মোদী কেন্দ্রীয় সরকার দিচ্ছেন, আমাদের ডক্টর মানিক সাহা এই রাজ্য সরকার যেমন দিচ্ছেন, তার দিশাতেই আমরা আমাদের পৌর নিগম, আমাদের আধিকারিকরা এবং আমাদের কর্পোরেটররা আমরা কাজ করছি। দুর্নীতিমুক্ত স্বচ্ছ প্রশাসন এবং সুন্দর আগরতলা এই মানুষকে উপহার দেওয়ার চেষ্টা করছি। এই বাজেটের মধ্যে আমার বিশ্বাস এবং আশা, এই বাজেটে যা ব্যয় ধরা হয়েছে, পৌর নিগমের পক্ষ থেকে এগুলি সঠিকভাবে আমরা কাজ গতবার করেছি, এর আগের বার করেছি, এবার আমরা করব। আমার মনে হয় আগরতলা শহরবাসী যে আশা বা প্রত্যাশা, সবটাই আমরা পূরণ করতে পারব। Abono karwibo aswk kok sanani thangwi AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar teibo saka, AMC amchaino infrastructure development no naharwi Asian Development Bank 1200 crore rang chubachu rwnani kok saka. Aboni bisingo lama, goli, drain hai dalbidal thaino paka snamnani bagwi. Abono karwibo teibo dalbidal nangkukmani sep sap chengjaknai hwnwi saka AMC ni Mayor MLA Deepak Majumdar. Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum Chini Khorang. Srangsalo Khumulwngni Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mangthong baiwi klaimani no nugwi kha khamlaijak. Abo hai patimungni koktwma khwnakha hwnkhe no thangwi sogwikha CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, laithangnai bisingni swkango Khumulwngo Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni mangthong Maharani Bibhu Kumari Devi ni yak romwi o mangthong chengjakmani. Phiyaba amchaini kisasuk lukurok kwrak sal horo a mangthongno swbaimani koktwma kasui phaikha. A patimungno nugwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha kha khammung. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Radha Kishorpur thanani police. Patimungo kwrwngjak tongnairokno arrest khlainani bagwi sanmung tisakha amchaini lukurok. Omo to tak bahai saima sinai, jehetu watwi nokbarni jora. Hoitoba twi photo bujaknai rok phano oro cholai yakni photo rok bujak khna, omo hai phano wng mano. Hinkhe oroni je backup, mane je stand tongmani seng bai kisa stand wngwi tongmani bo kagwi thangkha. Je immediate no omo tabuk chini engineer rokno sai tongo, PO rokno sai tongo, je swnamnai bwhai no bono bo sai tongo, immediate omo remove khaiwi tei kaham khe khairok phinani bagwi dagiwi tongo. Omo khe dati dati da khaijakno samung. Daiti daiti tini no phainai, tini no phainai khwna sorni bisingni tangnani chengnai, omono bahai rokoya ja khaimano obo tini ni bisingo no bebostha najak. Loris tongo sir tabuk phano obo. Bo kono na kono borok hoito photo rok bujak khna cholai ya, ani bagwi omo hai khna. Sir le bahai khobor ma? Tini phungo chini MDC Ganesh Debbarma, bono phungo phone khaikha prai 9ta jorao, ang kisa phone jora. Tini hothat khai ano khoroksa chini Papu phone khaikha, Maharaj ni naka oro je chini Maharaj Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarma je oro statue tongmani hai khe bini murti tongmani. Obo already bini seng klaijak hao nugwi bo chwrairok bono photo rohorkha. Photo rohorkha bo ano saka loge loge no ang saka hwnkhe no koyekjon chwrairok sawi obo tamo wngma kwlai kha hinwi tabuk phainai bumani. Asole tabuk no chini je o statue totally ya, mane yak yasirok bai kha, plus tai seng hao klaijak. Hwnkhe tabuk je murti no mane khub risk nobar phaikhe lori tongo, abo kagwi kwlai khwna soni phano bai mano ba tini phano bai mano, khub risk. Tar mane chwng je bini yakungo je foundation rwmani, abo kakjak hai khe nukha, tamo terejak khe nukha, hwnkhe khub risk wngwi tongkha. Oboni bagwino obono tamo khainai tabuk to chwng chini je ADC hapang bai kokma sanai, tamo khlai chwng obono khlai man. Oboni bagwi ang koinai chini police rok bo already information mano, police rok bo phaijak, borok oro naiphaikha. Hwnkhe obo sondeho je chini mote hwnkhe obo kaisa se thwda thwka tora tokha, hai khe obo o seng rwma bai no tola support wngwi tongmani. Obo ni kwchai tongma nungo, tabuk khe already nobar phaikhe lori tongkha je o murti kotorma lori tongkha, risk wng tongkha belai khe. Oboni bagwi no chwng tabuk tamo khainai ADC hapang ang CM no bar bar call khaikha, CM tabuk borok than thangkha bini phone ang maya wng tongkha, phone romya wngwi tongkha. Ang already chini EM borok mwnang chini Ronald Debbarma, bono bang photo soho rwi rohorkha. Tamo wngnai tabuk to ADC kotor tini no oro bo to chini PWD no chwng salai abono bahai khe tamo khlainai. Immediately jodi khaiya wngkha o statue tai 5-10 minute bisingo khlai mano omo hai chini je nukjak mano ta. Kebo rok da sobai kena sir obo? Sondeho obo ang khe je jara no obo Kaisa khwngnwi rok da, oro rogo to kwbangma borok rok wngkha khai phaio, tamo kamo achuk phaio, photo rok na phaio, abo hai khe rok chwng nugo. Kaisa rok da derajak kha, abo to chwng saimaya ba, kebo da ichha khe, abo to chwng saimaya, tamo khe obo kisa rok togwi phano, abo hai rok nai da, hai rok wngkha, abo tabuk phano chwng mane doubt wngwi tongkha, tamo wngkha. Bo to haino bainani to sombhob kwrwi na sir? O obosta je rod bai fit khaijak moto, haino bainani moto, abo le kunu moto sombhob wngya. Kebo masa swkno dera rwkha. Kebo phano kaisa rok, oi borok dera rwkha na, hai kheno chini doubt ta tabuk jora. Omo twi FIR rok da khaijak? Chwng to FIR tamo ba thana no chwng already thana ni jeno spot o visit khai paikha, spot o visit khai tamo khainai thana to oro photo soto noi bini kortobyo, chwng jodi tamo ADC hapang bai se tang to FIR khaimaya. Karon chini to chini high level tongo, ADC hapang tongo, boni bisingtwi chwng bo sanamjakma, boni bisingtwi no chwng omno tamo khainai khaiya, abo chwng already ang CM bai kok ma seko, CM bai salaimani pore chwng bono ang tabuk obono koinai chini oro ni je tabuk chini je seng tongmani, o seng no ang tabuk chini thana chwngno koinai o seng dorok nangkhe nang nor twlang kebo kaisa twlangwi thangkhe tei bipod wnglai no. Abo twlangwi thang tong thangkhe chwng safe khlai, abo to safe khlai narwk tongmani karon abo, jehetu thana tongma bongni yago chwng daityo khlai yapharwi mannai. Ni borok rok cha local rok oro murti Maharaja murti no mane seng baijak hinwi khana borok. Bilang ulo ulo tini por mane phaikha, phai khoro naikha seng bo jebabe nangjak bo pesat sokto khe pesat chakhana, chakhai khe bo baijai. O tolo kalai tongkha. Sir, nini mote khe bo swbaijakma rok da, abo hai? Swbaijakma mote de bono to ang saimaya sat je samani chini MDC je samani bono oro photo to bulaio borok rok ba idea derajakha na bahai khe derajakha bono to ang mane accurate babe ang samaya bono sabaio hino bai hino bono tabok sat bo nungkha phaiye ebar ang bo nungkha actually bo omo lagaijak bo kintu aini kangniya obo to phaio koto nobo koto thangkha phaiya tini khlai baijak nungkha. Aswk abo hai patimungni koktwma khwnakha hwnkhe no thangwi sogwikha CEM Purno Chandra Jamatia, MDC Ganesh Debbarma no khobwi Tipra Mothani tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai Koilanpur Gas Agency ni jaga thai seklaiwi wnglaikha bolai toklai. A patimungo sago dukhu mankha khoroknwi. Aboni yagulo borokno twlangjakha sakham nogo. Patimungno twiwi sawi mankha Koilanpur Gas Agency no twiwi salbrumno koksilsamung kasui phaimani. A patimungno rwgwino dalbidal thaiono koktwma awaimung khlaijakmani. Patimungno twiwi cherwi naikoljaknani bagwi. Phiyaba paithago khe abono kubui wngkha, patimungno rwgwino wnglaikha bolai toklai. Srangsalni a patimungo sago dukhu mankha gas agency ni tabukni manager Sujit Pal tei kwcham manager Joy Shankar Pal. Aboni yagulo borokno twlangjakha Koilanpur Primary Health Center o. A patimungo Joy Shankar belaino sago dukhu manmani bagwi Agartala GB sakham nogo rohorjakha. আমার জায়গার মধ্যে কাল গত পরশু দিন বাতাসে আমার বেড়াটা ভেঙে গেছে, বেড়াটা ভেঙে গেছে। আমার জায়গার মধ্যে আমি বেড়া, ভাঙা বেড়াটাতে আমি ওই বান দিতেছে বইয়া বইয়া, ওগুলা বান দিতেছে বইয়া বইয়া। এমন সময় আমার ছোট দুই ভাই, ছোট দুই ভাইয়ের বউ, এরা এসে আমার অশ্লীলভাবে গালিগালাজ করতেছে। হ্যাঁ, যেন বান দেন না, যান, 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 হ্যাঁ, জায়গা দখল করতে হয়েছে, বিভিন্নভাবে ইয়ে করতেছে। তো এরপরে আমি ঘরে গেছি গা, তারা অশ্লীল ভাষা শুনে সেটা আমি ঘরে গেছি গা। ঘরে যাওয়ার পরে এরা বেড়াটারে তুললা, হ্যাঁ, এদিকে ফালাই দিয়েছে। তো এবার আমরা গেছি, আমরা গেছি, "আরে, এটা ফালাও, এটা ফালাও, এটা ফালাইলে তো ঠিক না। আমার জায়গার, আমার বেড়া তুমি, আমার জায়গার বেড়া তুমি ফালাই দিবা কেন?" তো এরপরে ওইদিকে আমার ছোটো ভাই এদিকে বাড়ি ঘরে যেতেছে, জয়শঙ্কর। শুধু শুধু এর উপরে আক্রমণ করে এরে ফালাই এরে মাইর করছে, আমরা চারজন মিলে। জয়শঙ্কর পাল আর হরিশঙ্কর পাল আর উল্টে দেবনাথ এসে আজকে গ্যারেজের সামনে অবৈধভাবে বেড়া দেওয়ার চেষ্টা করছে। তখন আমি বাধা দিতে যাওয়ার পরে তারা আমারে লাঠি, দাও, ওপরে রড নিয়ে আমারে মারধর করে রক্তাক্ত অবস্থায় আমি এখন হাসপাতাল এসে ভর্তি হয়েছি। আমার অবস্থা খুবই খারাপ, রড দিয়ে মেরেছে এবং দাও আর লাঠি দিয়ে হরিশঙ্কর পাল আর উল্টে দেবনাথ, জয়শঙ্কর পাল আমাকে জোরপূর্বকভাবে বেধড়ক রক্তাক্ত অবস্থায় আমার হাসপাতাল ভর্তি করে। Yang tei khaksa phaising abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police. কিছুক্ষণ আগে আমাদের কাছে একটা খবর আসে যে কল্যাণপুর যে গ্যাস এজেন্সি, সেখানে তারা যে দুই পক্ষ আছে, তারা নিজেদের মধ্যে দুই পক্ষ, ওই দুই পক্ষের মধ্যে মারামারি। তো আমরা আসি, দেখি এখন সিচুয়েশন ঠিক আছে। তারা অ্যাকচুয়ালি ব্যাপারটা হচ্ছে, এটা অনেক দিন ধরে সমস্যা। তারা যে ল্যান্ডটার মধ্যে গ্যাস এজেন্সি, সেই গ্যাস এজেন্সি নিয়ে অনেক দিন ধরে সমস্যা এবং এক পক্ষ দাবি করছে ওরা এই জায়গাটা ওরার, অন্য পক্ষ দাবি করছে এটা ওরার। এটা ডিসপিউটটা অনেক দিন ধরেই চলে আসছে। তো আমরা দেখছি, আমরা আমাদের যে অথরিটি, অথরিটির কাছেও আমরা রিপোর্ট পাঠাচ্ছি, যাতে এই ডিসপিউট ল্যান্ডটার তাড়াতাড়ি যে কোনো একটা সমস্যা সমাধান করা হয়, না হলে তো ভবিষ্যতে আরও বড় কিছু ধরনের ঘটনা হওয়ার সম্ভাবনা আছে। আচ্ছা। আহত তাদের মধ্যে, নিজেদের মধ্যেই ভাইয়ে ভাইয়ে কিছু ইয়ে হয়েছে। তো আহত দুনো পক্ষই বলছে যে ওদের দুনো পক্ষেই মারপিট হয়েছে, তো এইভাবে তারা বলছে আর কি। একজন চিকিৎসার জন্য গেছে, জানা গেছে। A patimungno rwgwino Koilanpur amchaio srapsani bagwi nukjakha phla kaphla. Khwaini simi Biplomni kokthum chini khorang. Haino hai chwngpherangni manwi khwnwi khongnani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroknwi sikla mung Narayan Das tei Abhi Mondol. Patimung Nagichora amchaio. Salbrumno thakliya sikongrokni bangmari kwbang wngwi tongmani koktwma kasui phaimani. Srangsalo chwngpherangni manwi khwnwi khongnani thangwi amchaini lukurok bai manjakha khoroknwi sikla mung Narayan Das tei Abhi Mondol. Patimung Nagichora amchaio. Paithago koktwma rohorjakha Srinagar thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe patimung thaio thangwi sogwikha Srinagar thanani police. Paithago khoroknwini mungwi Horticulture Department o manwi khwnwi khongmani patimungno rwgwi thanao khlaijakha FIR. গত 31 এপ্রিল 2025-এ রাত্রেবেলা এগ্রিকালচার একটা ওই আলু potato plantation বাগান থেকে একটা গোডাউন থেকে 17টা হ্যালোজেন লাইট চুরি হয়েছিল। তো তারপরে তাদের কমপ্লেন মূলে আমরা একটা স্পেসিফিক একটা কেস রেজিস্টার করেছি। কেস নেওয়ার পরে সন্দেহমূলক আমরা গতকাল রাত্রেবেলা দুজনকে আটক করছি। একজনের নাম হচ্ছে অভয় মণ্ডল এবং আরেকজন নারায়ণ দাস। এখন আটককৃত ব্যক্তিদের বক্তব্য মূলে আমরা তারা যেখানে চুরি করে মালটি লুকিয়ে রেখেছে ওই জঙ্গলের মধ্যে, এখান থেকে আজকে আমরা 17টা হ্যালোজেন লাইট সক্ষম করতে পেরেছি এবং যে হর্টিকালচারে যারা অথরিটি তাদের আইডেন্টিফাইড হয়েছে, এটা তাদের বাগান থেকে মানে গোডাউন থেকে চুরি হওয়া মাল। এখন আমরা এই দুজন লোককে আমরা এই স্পেসিফিক কেস মূলে আমরা করেছি, কোর্টে ফরওয়ার্ড করে দেবো। Patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Abo hai salbrumno sikok habwi manjakmanino twi amchaini lukurokni bisingo nukjakha talbidal jwngjal. Bureau Report, Chini Khorang. Srangsalo Agartala Private Educational Institution School of Science ni swrwngnairok Jammu Kashmir o khoroknwi teacher lukurok guli kokjagwi thwimani no rwgwi chati musungwi khadumani phunuk laikha. Aswlo chati musungwi khadumani phunuk laikha Agartala Private Educational Institution School of Science ni swrwngnairok. Today we all assembled here to condemn the dastardly act of terrorism that happened at Jammu and Kashmir. We strongly condemn and we strongly appeal to the government of India to take appropriate steps to apprehend all the people who are responsible for yesterday's attack. 28 people, rather innocent people, have lost their lives for no reason. Terrorism, any part of the world, whether it is Jammu and Kashmir, whether it is in Northeast or any part of India or any part of the world, should be condemned in the toughest and the hardest words that is possible. We are there with those families who have lost their kith and kin, and we pray to Almighty that Almighty give them enough strength, the relatives, so that they get enough strength to face the present crisis. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum chini khorang. Srangsalo Chwngpherang khunti bai kwlai riksa sakao Chwngpherang buduk kwlaimani patimung. A patimungo kisasani bagwi kaisa kotor patimungni yakni katikha khoroksa riksa sonai tei khoroksa student. Patimung Bilonia Giridori amchaio. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, Srangsalo achomsa Chwngpherang khunti bai riksa sakao Chwngpherang buduk kwlai lahar patimungo kwlaikha. A patimungo kisasa bai kaisa kotor patimungni yakni katikha riksa sonai tei khoroksa student. Patimung Bilonia Giridori amchaio. Asalo abohai patimungno twiwi amchaini lukurokni bisingo nukjakha dalbidal koksilsamung. A patimungno twi amchai gwnangwi nukjakha phla kaphla. Patimungno twi koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei Chwngpherangni samung khlainairok. নাম কি আপনার? গৌতম দে। গৌতম দে। এই যে, এই জায়গাটা কোন জায়গা? এটা গিরিধারী আশ্রম বেলটিলার মাঝখানে, হাওড়দাস টিলার চৌমুহনী। কি দেখলেন এখানটায়? আপনি কি কাজে রয়েছেন? এখানে কাজটা পৌরসভার থেকে আমাদের চারজনকে দেওয়া হয়েছিল। তো কাজটা আমি দেখাশোনা করছিলাম। হ্যাঁ, হ্যাঁ। মানে আপনি এখানটা ঠিকাদার, ঠিকাদারের কাজ করছেন। আচ্ছা, কিসের কাজ এটা? এটা ড্রেন হবে, RCC drain. Drain হবে। ড্রেনের জন্য যে মাটি কাটছিলেন, আজকে আপনাদের এই ড্রেনের জন্য আজকে দুটো প্রাণ চলে যেত। দেখতে পাচ্ছেন লাইট পোস্ট, আপনি তো নিজেই দেখতে পাচ্ছেন। কি দেখলেন আপনি, ওটা বলুন। আমি যখন আসলাম তখন দেখলাম যে পিলারটা পড়ে গেছে, রিক্সাটা এখানে যেমনি আছে এমনি ছিল। আচ্ছা, ঘটনাটা আপনার কাছে কেমন মনে হলো? ঘটনাটা আসলে ঘটনা তো নয়, দুর্ঘটনা। দুর্ঘটনা এটা। আচ্ছা। দুর্ঘটনা তো কেউ ইচ্ছে করে করে না। আচ্ছা। ঠিক আছে, কিন্তু এটা খুবই মানে একটা বেদনাদায়ক ঘটনা। যদি আজকে রিক্সা চালক এবং রিক্সাতে একটা বাচ্চা ছিল, স্কুলের বাচ্চা ছিল, দুজনেই কিন্তু মৃত্যুর মুখ থেকে ফিরে এসেছে। মৃত্যুর মুখ থেকে, আর বাঁচাতে দিক থাকলে তারা মৃত্যু। শুধুমাত্র আপনাদের গাফিলতির কারণে। গাফিলতি একতরফা আমাদেরও বলা যায় না। কেন? ঠিক আছে, কেন আমাদেরকে ইঞ্জিনিয়ার যেভাবে সাইট দেখিয়েছে, সাইট অনুসারে কাজ করছে। তারপরে এই পিলারটাতে কোনো টানা নেই, কোনো প্রকার টানা ছিল না, যে একটা কারেন্টের পিলারে একটা টানা থাকে। আচ্ছা। এটাতে কোনো টানা নেই। এর মানে আপনি তাহলে দপ্তরের দিকে অভিযোগ দিচ্ছেন যে ওনাদের টানা নেই, এই কারণে পড়ে গেছে? আমি একা দপ্তর দিকে অভিযোগ দিচ্ছি না। তাহলে? আরো ব্যাপার আছে এখানে। তাদের একটা বাড়ির জলের আউটলাইন আছে। আচ্ছা। আউটলাইন থাকাতে পিলারের গোড়াতে অনেক জল জমে পিলারের গোড়াটা লুজ হয়ে গেছে। পিলারটা যে শেপে আছে, দেখা যাচ্ছে এখনো ড্রেন থেকে দাদা, একটা জায়গা ক্লিয়ার করবেন। একদিকে দপ্তরের বললেন যে লাইট পোস্টে, ল্যাম্প পোস্টে টানা নেই, অভিযোগের তীর দপ্তরের দিকে। অন্যদিকে বললেন যে পাড়া প্রতিবেশীর যানার ঘর রয়েছে, আউটার লাইনটার জল এসে এখানটা থাকে। আসলে কি দুর্ঘটনাটা এটার জন্য হয়েছে, নাকি আপনারা ড্রেন কাটার পরে মাটি সরে গেছে, যেটা মানুষ দেখতে পাচ্ছে? এটার জন্য পুরোপুরি ড্রেনের জন্য দোষ নেই, দপ্তরেরও কিছু আছে। তারার যদি টানাটা থাকতো, আজকে পিলারটা হয়তো মাটি সরে যেত, কিন্তু পিলারটা পড়তো না। মানে সোজাসুজি কথা বলতে গেলে সেটা হচ্ছে দপ্তর এই ল্যাম্পপোস্টে টানা দেয়নি, এই জন্যই আজকের এই দুর্ঘটনা। Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai regani rangmari kwbang khlai rwnani tei regani samung sanmungno twiwi himbotok khlailaikha CPIM ni adongrok. Manjakha CPIM South District Committee Member Biplab Sanyal, CPIM Jolipa Regional Committee Secretary Narayan Nath akosong. গ্রামে গঞ্জে শহরে প্রত্যেক জায়গায় বিদ্যুৎ লাইনগুলিকে সংস্কার করতে হবে। ইনকিলাব জিন্দাবাদ, ইনকিলাব জিন্দাবাদ। রেগার কাজ সচল নাই কেন? জবাব চাই, জবাব দাও। ইনকিলাব জিন্দাবাদ। Aswkno regani rang kwbang khlaiwi rwnani tei regani samung sanmungno twiwi himbotok khlaikha CPIM ni adongrok. Aswkno Sabrum Jolipa Bazarni dalbidal laharo himwi khlaijakha himbotok. Manjakha CPIM South District Committee ni member Biplab Sanyal, CPIM Jolipa Regional Committee Secretary Narayan Nath akosong. আপনাদের এলাকায় পানীয় জল, রাস্তাঘাট সংস্কার এবং বিদ্যুতের ব্যবস্থা যাতে সচল থাকে, তার জন্য আমরা দাবি তুলেছি। আমরা দাবি তুলেছি, সারা দেশের মধ্যে শাসক শ্রেণী মানুষের কাজের জন্য সংবিধান রক্ষার পরিবর্তে মানুষের জীবনযাত্রার মধ্যে বাধা তৈরি করার নতুন নতুন দৃষ্টান্ত স্থাপন করছেন। আপনারা দেখছেন, এই সরকার আসীন হবার পর তৃতীয়বারের জন্য কেন্দ্রের ক্ষমতায় আসীন হয়েছে। তার প্রত্যাশা অনুযায়ী জনগণের সমর্থন লাভ করতে পারেনি, কারণ পরপর দুইটা দেশের ক্ষমতায় যাওয়ার যে অধিকার, সেই অধিকারের মধ্যে দিয়ে মানুষ তার সিদ্ধান্তের দড়ি পেছন থেকে টান দিয়েছেন। তার পরিপ্রেক্ষিতে ভারতবর্ষের শাসক দল আরএসএস এর পরিচালিত বিজেপি দল, সেই বিজেপি দল যে ধরনের স্লোগান উপস্থিত করে আমাদের দেশের মধ্যে উন্মাদনা তৈরি করেছিল, আবকি বার 400 পার, এই স্লোগানের মধ্যে দিয়ে দেশের সংবিধান পাল্টে দেওয়ার লক্ষ্যকে গোপন রেখে মানুষকে বিভ্রান্ত করা, মানুষের সামনে বিভিন্ন ললিপপ ঝুলিয়ে মানুষের গণতান্ত্রিক অধিকারের মধ্যে ভাগ বসানো। মানুষ জীবনের অভিজ্ঞতায় প্রমাণ করেছেন যে এইভাবে মানুষকে আর বিভ্রান্ত করে, মানুষের দৈনন্দিন জীবনযাত্রার উপরে আঘাত নামিয়ে, মানুষের ধর্মীয় আবেগের মধ্যে বিভাজন ঘটিয়ে দেশের ঐক্য, দেশের ধর্মনিরপেক্ষতা, দেশের গণতান্ত্রিক অধিকার, রাজনৈতিক অধিকার, সমস্ত কিছুর মধ্যে বেড়ি পরানোর জন্য যে প্রচেষ্টা, সেই বেড়ি পরানোর প্রচেষ্টা জনগণ রুখে দিয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. Quiet journeys, in the extra miles, in the plans that pave the path. In the sweat after reps after reps, in the passion that drives you, in the trophies, the glories, the stories. Maybe greatness starts somewhere deeper. Within the mark you leave wherever you've walked. Within the legacy that echoes through time. When greatness lies within, it's rare, it's platinum. The MS Dhoni Signature Edition. Jewelry crafted in rare platinum for men of platinum. আপনার ধন সম্পদ সুখ সমৃদ্ধি অক্ষয় হোক। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া বিশেষ অফার 23শে এপ্রিল থেকে 7ই মে 2025 পর্যন্ত। প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 400 টাকার ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে 100 শতাংশ ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে ও গ্রহরত্নের মূল্যে 20 শতাংশ ছাড়, 100 শতাংশ এক্সচেঞ্জ ভ্যালু পুরনো সোনার গয়নায়। মেগা ড্রতে রয়েছে তিনটি স্কুটি, প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। শর্তাবলী প্রযোজ্য। সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া ও উদয়পুর। Khulumkha joto Tripura hasteni lukurokno. Bisi borom borom no boiso tei senani kwcharo phaio Baba Goria. Baba Goria phaimani salno rwgwi Swarnakumar Jewellers bwkhaktwi joto lukurokno mala kaham tei hamjakma yaphaio. Baba Goria jotoni nukhungo maiphar kuphang kwlangwi hamya chaya twlangwi thango. Jai Baba Goria. আগামী 21শে এপ্রিল থেকে 3রা মে পর্যন্ত গোপীনাথ জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে অক্ষয় তৃতীয়ার মন মাতানো অফার। সোনার গয়নার মজুরিতে 25% ছাড়, হীরের গয়নার মূল্যে 15% ছাড় ও গ্রহরত্নের মূল্যে 10% ছাড়। মেগা ড্রয়ের মাধ্যমে একটি করে এসি, ফ্রিজ ও ওয়াশিং মেশিন জেতার সুবর্ণ সুযোগ। তাছাড়াও থাকছে ডেইলি লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে তিনটি করে হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ এবং প্রতিটি কেনাকাটায় পাবেন নিশ্চিত উপহার। অফারের দিনগুলোতে আমাদের শোরুম রবিবারেও খোলা থাকবে। গোপীনাথ জুয়েলার্স, শুদ্ধতা ও অনুভূতির যুগলবন্দি। আমাদের ঠিকানা হরিগঙ্গা বসাক রোড, আগরতলা পিএনবির বিপরীতে। শুভ অক্ষয় তৃতীয়া, অক্ষয় হোক তৃতীয়ার উৎসব। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণকমল। নমস্কার। নববর্ষ আমাদের সংস্কৃতি ও ঐতিহ্যের একটি গর্বিত উপলব্ধি, যেখানে আমরা পুরাতনকে সম্মান জানিয়ে নতুনকে স্বাগত জানাই। এই নতুন বছরের সূচনায় আমি প্রার্থনা করি, আপনাদের প্রত্যেকের জীবনে আসুক সুস্বাস্থ্য, মানসিক শান্তি ও সর্বাঙ্গীন সমৃদ্ধি। আমরা বিশ্বাস করি, একটি উন্নত সমাজ গঠনের অন্যতম শর্ত হল দায়িত্বশীল উদ্যোগ ও আন্তরিক সহমর্মিতা। আপনাদের শুভকামনা, সহযোগিতা এবং আস্থাই আমাদের প্রেরণা ও শক্তির উৎস। আসুন, এই নববর্ষে আমরা সবাই মিলে এক ত্রিপুরা, শ্রেষ্ঠ ত্রিপুরা গঠনের প্রতিজ্ঞাবদ্ধ হই। আবারও লংতরাই পরিবারের পক্ষ থেকে সমগ্র দেশবাসীকে নববর্ষের আন্তরিক প্রীতি, শুভেচ্ছা ও অভিনন্দন। নমস্কার। মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। প্রেমের মরশুমে স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের নিবেদন শুধু তোমারই জন্য। অফারটি চলবে 28শে জানুয়ারি থেকে 15ই ফেব্রুয়ারি। পান সোনার মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে grand diamond festival. শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান প্রতিদিন খোলা। নমস্কার। রাজ্যের ঐতিহ্যবাহী বিজু উৎসব, গড়িয়া উৎসব, বৈশু উৎসব এবং বাংলা নববর্ষ উপলক্ষে আমি সকল রাজ্যবাসীকে শুভেচ্ছা ও হার্দিক অভিনন্দন জানাচ্ছি। চিরাচরিত এইসব উৎসব উদযাপন আমাদের পরম্পরাগত ঐতিহ্যের এক একটি ধারা। উৎসব উদযাপনের মধ্য দিয়ে আমাদের নিজস্ব রীতিনীতি, ধর্মীয় বিশ্বাস, কৃষ্টি ও বর্ণময় সংস্কৃতির প্রকাশ ঘটে, যা আমাদের আগামী দিনের সম্প্রীতি ও একাত্মতাকে সুদৃঢ় করে। সকল জাতিগোষ্ঠীর মানুষ উৎসবের এই আঙিনায় ভবিষ্যতের জন্য সুখ, শান্তি ও সমৃদ্ধির প্রার্থনা জানায়। আমাদের ঐক্য ও সংহতির বার্তা রচিত হয় সকলের এই প্রার্থনার মধ্য দিয়ে। পুরাতনকে পাথেয় করে আগামীকে বরণ করার চিরাচরিত রীতি আবহমান কাল ধরেই চলে আসছে। প্রতিটি নতুন বছর আমাদের কাছে নতুন নতুন প্রত্যাশা নিয়ে আসে। নতুন বছর 1432 বঙ্গাব্দ সকল রাজ্যবাসীর জীবনে সুখ, শান্তি ও সমৃদ্ধির বার্তা নিয়ে আসুক। আমি রাজ্যের জনগণের সুস্থতা, সমৃদ্ধি ও সফলতা প্রত্যাশা করছি। সকলকে আবারও নববর্ষের হার্দিক শুভেচ্ছা, অভিনন্দন, নমস্কার। একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। পার্বত্য রাজ্য ত্রিপুরার মোট ভূ অংশের 24% জমিতে রাজ্যে প্রায় 50% মানুষ সরাসরি কৃষি ও কৃষিকাজের উপর নির্ভরশীল। কৃষিক্ষেত্রে সেচের বাস্তবতাকে সহজলভ্য করতে এবং কৃষকদের জ্বালানি ও বিদ্যুৎ সমস্যার সমাধানের কথা চিন্তা করে 8ই মার্চ 2019-এ চালু করা হয় পিএম কুসুম যোজনা, যার মূল লক্ষ্য হল সৌরশক্তি ব্যবহার করে সৌর পাম্পের মাধ্যমে কৃষকদের জমিতে জল সেচের ব্যবস্থা করে দেওয়া। বর্তমানে ত্রিপুরার 3500-রও অধিক কৃষক পিএম কুসুম প্রকল্পের সুবিধা সরাসরি গ্রহণ করেছে। এর ফলে জমিতে সঠিক সময়ে জলের যোগান পাওয়ায় কৃষি ফসলের উৎপাদন যেমন বৃদ্ধি পাচ্ছে, তেমনি অন্যদিকে জমির উর্বরতাও বৃদ্ধি পাচ্ছে। আমরা তো এই সোলার জল আগে পাইতাম না, খুব কষ্টে আছলাম, পাতা খেতি করতাম পারি না, ধান চাষ করতাম পারি না। সোলার জল আইসে আমরা অনেক খুব